Sengilo litfuba lekondla umphefumulo elihlelweni lwakho Our Timely Word, livi lesikhatsi. Nemprofethi Promise Shongwe welibandla le-Chosen Generation of Jesus Christ. Busiseka. Hamba uyekudla unathe, ngoba kukhona umsindvo wemvula lenkulu. Ngako Ahabi wahamba wayakudla wanatha. Kodvwa Elijah wakhwela etulu esicongweni sentsaba iKhameli, wagobondzela wafaka buso bakhe emkhatsini wemadvolo akhe. Wakhuluma encekwini yakhe watsi, Hamba uyewubuka ngaselwandle. Lenceku yahamba yayawubuka. Yabuya yatsi, Akunalutfo lapho. Elijah wakhuluma kulenceku emahlandla lasikhombisa solomane atsi, Ncandzeka. Kuloku kwesikhombisa lenceku yabuya yabika yatsi, Ngibone lifu lelincane lelingangesandla semafu bukhulu balo liphuma elwandle. Ngako Elijah wakhuluma watsi, Hamba uyotshela Ahabi ukuthi akaphuthume agibele ehambe, imvula isengamvimbeteli. Ngasona leso sikhatsi litulu laqungutela letfwala laba nemafu lamnyama. Wahusha umoya, lathela lenkulu imvula. Ahabi wakhwela inqola yakhe wahamba waya eJezreyeli. Emandla aSimakadze ehlela ku-Elijah. Wakhuqela ingubo yakhe ebhandeni lelaliselukhalo yaqina. Wagijima washiya Ahabi yonke indlela leya eJezreyeli. Amen. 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 Siyalibonga live lasimakathe namhla emini. Namuhla kude longanani ngifunye nje kuletha umlayeto ukuthi kumlaleli ekhaya akunendzaba ukuthi ubonani akunendzaba ukuthi uhamba tukwani uNkulunkulu uyakhona futhi unawo emandla ekupha emandla amen uyakhona futhi unawo emandla ekupha emandla our study word will be exactly the first Kings chapter 18 verse 46 mine reads as follows i will read the verse 46 then the Lord gave special strength to Elijah. He tucked his cloak into his belt and ran ahead of Ahab's chariots all the way to entrance of Jezreel. Amen. Amen. God gave special strength. That's what we are focusing on. Special strength. The first thing I want you ngifuna abazalwane ekhaya bathi ukuthi uNkulunkulu unawo emandla mm. eh lehlukile langakavami. Mm. Amen. Leli lelithi leligama lithi special strength lisho ngekungadlubulunzeli, kungadonsi likhuni mm. kwenta tintfo letitsite. Sosho ukuthi ngalamanye emavi leli lelithi special strength lisho a blessing. God can empower. When when we speak of a blessing noma nasikhuluma ngesibusiso sikhuluma ngeligunya noma nemandla ekuphumelela. Mm. So ngalamafisha kule case ya Elijah, Elijah was granted strength amen. Amen not ordinary strength hayi nje amandla lavamile emandla lasuka kuNkulunkulu lakhelwe yena while i was studying preparing to come here i noted ukuthi when we speak of special strength eh kuthiwa njengoba kunelivi eh babe mabila lelithi eh no weapon formed against you that shall prosper there is a scripture that says this no weapon formed against you that shall prosper kude esikhali lesitodelwe wena lesitawena njani lesitawuphumelela this scripture lesikhuluma ngaso namhla lo first uh, Kings chapter 18 verse 46 liveta nangabe sathane the uyakhona kwakha imicibisholo netikhali kuhlasela labasindzisiwe nalabakhethwe uNkulunkulu naNkulunkulu uyakhona kupha emandla elikhethelo lakhelwe that specific task So I want just to say what did God promise you? Yini lakuthembise kona nakuqala lo mnyaka wa 2025 kuze kube kulesikhathi sanyalo. There is supernatural strength that is going to fall upon each and every listener to fulfill each and every task lemembi kwabo kunemandla lasuka ngenhla lasuka uNkulunkulu ulicobo lwawo lalungele kwehla kumuntu lotawuva nalive lesikhuluma ngalo namuhla njengoba kwenteka kuElijah ukuthi azuze emandla egijima lithi iBhayibheli manje ke wagijima washiya ngisho washiya ngisho emahashi la trained for kwethwala negijima. Athwele inkosi. You can imagine ke emahashi lathwele inkosi ukuthi akusiwo nje noma ngimaphi emahashi. Mahashi elikhethelo. Mahashi lafundisekile ngoba ngeke into lethwala inkosi kube yinto nje. Amen. So but the Bible says Elijah that day ran ahead. He ran ahead of those special forces. Amen. Amen. So I don't know to anyone who is listening at home ukuthi ulwa nani. Eh yini lalwa nako ekhaya, yini labhekane nako. I just sense that in this time and in this season kunekukhululwa kwemandla lahlukile langakavami emandla langake kwanemlaleli ekhaya wawabona. That's what you're going to tap into. Kunebulukhuni baNkulunkulu ukuthi akhone kwenta tintfo empilweni tebantfu noma tuko bazalwane kulesikhathi sanyalo. Lobulukhuni akusiko ukuthi ude lamandla, kwekwekuthi yena uready kunika lamandla, but kunebantu abangadi ukuthi unawo lamandla. Ephesians chapter 3 verse 20. Can you read for us, my brother? Ephesians chapter 3 verse 20. Amen. Amen. The mind says, to him who is able to do exceedingly above what we can imagine. Mm. Ephesians chapter 3 verse 20. Yes. Kuye lonemandla ekwenta lokukhulu kakhulu. Kuye lonemandla ekwenta lokukhulu kakhulu. Lokude ingqondo leke yakucabanga. Lekude emehlo lake akubona. Lekude indlebe leke yakuva. Ulungele kwenda. Yingqondo nelwati umuntu lanalo lelimvimba ukuthi akhone kwenda. As I'm talking today about First Kings chapter 18 to 46, verse 46, there is special strength as I am talking. Now vula inhlitiyo yakho ngalokwanele, you will receive this strength through the waves of lomsakazo right now. What is it lokwesinza? When we speak of strength, sikhuluma ngemandla. Kungadonsi likhuni kwenta tintfo letitsite. Amen. Kungadonsi likhuni kwentani? Kwenta tintfo letitsite. And lawa mandla lakhelwe leyo task, lakhelwe ukuthi aku-enhance for that thing. What did you plan while this year was beginning? What ngiyathi ukuthi ezumnyaka uphela kunebalaleli lesebalahla lona leli phepha labalibhala mhla ka-1 nabangena kulomnyaka lona. Ngithi mina ungalahli lithawula kulokhu lokholwe eNkulunkulu ukuthi angakwenda, nalobo solo ukuthandazela. Qhubeka umbuke yena yedwa ngoba uthembekile. Amen. Ene kumbukeni kwakho wathi ukuthi kunye kuphela latakuyisela kona, mandla ekukhona kufulfilla lothe utakwenda. Let me prophesy, utawuyakha lendlu this year, no matter ukuthi the dates are going down. Utawuthola lo msebenzi noma ngabe isikhathi sibuya ngathi sesiphelile. God is able to give you beyond what you can imagine. Ngithi nje mina ungangenwa manje emadvolweni mlalele ekhaya, I don't know what have you planned to do, whether you plan ekuthatha, whether you plan ekushada. The funds are not promising. Just believe that God has got special strength for you, strength to pay, strength to be able to deal with certain debts letime endleleni yakho. Utawukhona ukubhadala letinto letikubanga ukuthi ungakutholi kuthula ukhona ekulala. Utawukhona, akunandzaba ukuthi ikhalenda ikutshela ukuthi lenyanga nayo seyiphelile neminyaka sophelile. I just came with this word: there is special strength enough to finance and to fall upon you, to enhance you. There is special strength coming upon you. I just sense this word, special strength. Amen. Amen. Read again the Ephesians chapter 3 verse 20. Sale sitohamba. Kuye lonemandla ekwenta lokukhulu kakhulu kunako konke lesikucelako noma lesikucabangako ngokwamandla. Ningakaceli ngibe sengiphendvulile. This scripture stands to tell us that kuthi singakaceli yena usuke nenjani, usuka unani, unemandla onke. Amen. Amen. Our duty is just to avail ourselves as empty as we can before him, as limited as we can. Site lutho, sivele sithi inkosi nayi lento, naleli phepha ngalibhala mhla ka1 January kulomnyaka lophelile, kulomnyaka lona nawuqala, kodwa angiboni kuthembisa. Just be desperate in his presence. Just stop. trying to be strong in his presence. He has got all power to make you strong. Amen. Whatever you think you are without him, that thing will leave you. Lento le itakushiya. Nyalo isikhathi sekuthi ube weak ebukhoneni bakhe. Uphelelwe kuhlakanipha nekwati nekutitshela ukuthi uyati. Utitfobe ebukhoneni bakhe. Uthi inkosi thatha indzawo yakho. Kunaku nanaku nanaku. Uphindze ulungise nale ngcondvo yakho ngoba ungakhandza ukuthi lokubanga ukuthi kube lukhuni ukuthi ukhone ku-achieve lo 1 2 3 utifake wena kakhulu kungawe ufuna kubonakale wena and ufuna lidumo lonke libuye kuwe. Be ready to surrender everything to them. Be ready to testify and usitshele ukuthi konke lokhu bese ngiliphosile lithawula, kodwa livi laNkulunkulu lelifike langivusa and ngakhona ukuachieve 1 2 3. There are great achievements that people nebalalela emakhaya that they are going to harvest as I am ministering now. I am not here just simply to encourage you, bazalwane. What I am telling you is what God is going to do. Now ungamkholwa nje lokhu ngikhuluma ukuthi una, firstly, believe ukuthi unemandla onke. Secondly, believe ukuthi he has got enough strength to give to you kule assignment lofuna kuyena. Wena udzingi lokunengi, akafi lento lofuna kuyena, utemandla. And that strength God has sent me to announce over your life, that there is strength coming to you right now. I don't care how weak you look like. Just be desperate before the Lord and tell him, "I'm tired and I need your strength." He has strength. Unawo emandla lanele ekukulekelela ukuthi ukhone kwenda noma yini lofise kuyenda nala kuthume ukuthi ukwende. Yini la kuthume ukuthi ukwende ebandleni lapho? Yini la kuthume ukuthi ukwende kubatali bakho? Utakwenda lento le. Kwende, qhubeka uplane kwenda, msukhansela, msubaleka mani ngoba kutawendeka. May God bless you, balalele ekhaya, in Jesus' name. Amen. Siyethemba futhi siyakholwa ukuthi ubusisekile wakhuthazeka ngelivi lanamuhla. Uma unesifiso sekuthandaza kanye nekutfola teluleko, counseling sessions nemprofeti Promise, shaya noma ushiye umlayeto nga-WhatsApp ku-76 59 19 21. Lihhovisi lemprofeti liseMbabane Eagle House Building, office number 10, madvute naka-railway. Hlanganyela nathi e-Chosen Generation of Jesus Christ njalo ngelisonto kusuka nga-10 ekuseni kuya ku-2 emini. Libandla liseMbabane Hilltop, ngemuva kwe-waiting room yaseMhlambanyathi. Kuva kabanti, vakashela likhasi lethu ka-Facebook, Chosen Generation of Jesus Christ with Prophet Promise. Asihlanganyele kanye kanye elihlelweni ngemsombuluko lodako ngesikhathi lesifanako. Hlala ubusisekile.